Hoꞈ hkanˍ te laˬ ha leh, a shu htaˇ ve hk'awꞈ shawˉ leh aˉ paˍ hpaˇ k'oˆ ve le. Hk'aˇ shaw k'ai ce. Oˇ ve laˬ ha laˬ tcuhꞈ te a ve leh, haw chiˇ leh te leh, bacteria hpaˇ hpaˇ maˇ cawˬ dawˇ leh caˇ ve mehˍ mehˍ a law te peuˬ a law. Te leh ngaˬ chaw nyu keh oˇ htaˇ k'o, chaw nyu k'o teꞈ chiˉ aˉ cawˬ chehˇ neh yehˬ shaw te law hk'awꞈ keh, hk'awꞈ keh shaw sha te leh, ngeuˍ yehˬ g'uˇ suhˍ leh fa faˇ shaw keu law, aˬ miˍ shaw toꞈ poˬ law ce neh leh, uiˍ la mvuh la jaˇ law. มีแต่ร้านอาหาร Oˇ le, oˇ ngaˬ Oˇ, ngaˬ mehˬ chaw vaˬ viˉ teˇ hk'aˇ taˇ leh k'awꞈ ve mehˬ. Yaꞈ k'aw peuˬ teˇ pawˆ yoˬ. Chaw vaˬ viˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ve leh chi teˇ pawˆ a k'o aˉ te jaw sheˍ. Fa faˇ caˆ keh shaw chi hk'a la chaw k'o ngaw sheˍ. Chi ve laꞈ sha hpuˇ yaꞈ taˍ boˆ, saˍ hpaˍ taˍ boˆ vaˬ viˉ. Ngaˬ geh chaw kanˉ te ve a pa maˇ shiˍ k'awꞈ sheˍ. Dawˇ chaˇ mehˬ na co ve, dawˇ chaˇ le. K'oˆ gaˇ k'o, Elephant Mountains, Elephant Mountain na co ve. Dawˇ chaˇ na co keh shu guiˇ kuiˬ yehˬ resort shaw te law ngaw. Oˇ lo miˬguiˬ a mi htaˇ ngeuˍ yuˬ leh yaꞈ k'aw ceˇ chi paˍ hawˉ caˇ hk'a ve teˇ hpaˍ. Mvuhˇ pa ma peuˬ leh awˬ hk'awˇ peuˬ ve pa taw, shu hk'aˬ te hk'awˇ zeˇ gaˇ keh zeˇ, awˬ mvuhˇ fa hpfuhˇ k'o shaw hk'awˇ hawˇ peuˬ ve hk'aw te. Ceh naˉ chaw hk'aˬ hk'aw gaˬ peuˬ chaw, saˍ laˍ yaꞈ tiˉ cawˬ kuiˬ poˬ tawˆ la k'o, chaw a hpaˇ hk'aˇ leh ngaˬ yaˇ ce a, vaˬ viˉ k'oˆ laˬ mawˬ a k'o k'oˆ ve k'o, ca keh aˉ kaꞈ sheˍ ve. Ponˬ kaˇ naˉ ce, ponˬ kaˇ naˉ. Ponˬ kaˇ naˉ vaˬ ve. Nawˬ hk'e cawˬ keh kehˬ la yaˇ te. A shu a yaˇ a shu. Cawˬ hk'a te a hpehꞈ a tehꞈ le ve. มาถึงบ้านดอยวาวีแล้วนะครับ ก็จะถ่ายเล็กๆน้อยๆเพื่อความทรงจำ ก็หลานชายพามา ก็ถ่ายเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าทันรุ่น ถ่ายไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่ามีเพื่อนอูไม้คำอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เดี๋ยวอากูก็จะถ่ายแล้วก็ส่งมาให้ดู ครับ อากูมาถึงแล้ว ก็ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหน ก็ถ่ายไว้ เดี๋ยวจะส่งมาให้ดูว่า นี่ถนนนี้อยู่ที่ไหนมา โอเค มีเพียงแต่ผ่านมาเท่านั้นเนาะ โอ้ อันนี้บ้านดอยวาวี ก็ถ่ายได้แต่แค่นี้ เนาะ พัฒนาแล้ว บ้านดอยวาวีก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านดอยวาวีนะครับ ก็ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก Vaˬ viˉ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ gaˬ mehˍ awˬ ha htawꞈ ve ที่ระลึก te leh chaw nawˬ วาวี มาถึงดอยวาวีแล้วนะครับ วาวี Te ve oˇ htaˇ ngeuˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve ve leh awˬ shiˍ nawꞈ k'o mehˍ ve, htawꞈ keu a ve mehˍ ngaw. hpaˇ te a paˍ shu tehˬ ngaˬ te la laˬ. Or somebody get married here. A lo, awˬ ci awˬ ca law mehˍ chi ve ngaˬ ngaˬ hui tcuh le. Hto, ca ceh gaˬ k'o leh, ha ca puiˍ lo law chaw chaw kuiˬ keh maˇ heˆ keh tehˬ ngaˬ. Kaˇ laˇ mvuhˇ meh cawˇ k'o, เขาเรียกว่าอะไรนะ yaˇ paˍ หมู่บ้าน ลอรี ลอรี ตำบลวาวี awˬ chaw keh วาวี te chehˇ shehˍ laˬ. ตำบลวาวี Chi teˇ hk'aˇ laˬ. A hpaˇ k'oˆ ve le, a k'o k'awꞈ k'oˆ a htawˇ video htawꞈ ve. Chi ve mehˍ saˍ laˇ hk'aˇ a, a hehꞈ oˇ htaˇ maꞈ yaˇ awˬ piˍ te cuˇ ve yehˬ te g'uiˇ ve cawˬ ve awˬ htehˇ awˬ htehˇ yehˬ cawˬ. Liꞈ henˇ yehˬ geh cawˬ ve, hawˉ paˇ chu geh cawˬ ve. Te law htaˇ maꞈ yaˇ piˍ te cuˇ chaw cawˬ ve, shehˍ hpaˇ te cuˇ. Ngaw hk'aw pui hk'oˆ na k'o hto g'a daꞈ. Oˇ, chaw a kaˆ g'uiˬ ve law maˇ heˆ laˬ ngaw a. Oˇ chi maˇ heˆ laˬ, pa caꞈ bon bon yaꞈ yaꞈ laˬ maˇ heˆ sheˍ laˬ. Hto, a miˬ a kaˆ g'uiˬ htaˇ chaw keh. Oˇ, chi keh, mehˆ naˆ koꞈ k'oˆ ve chi ve le. Naˆ koꞈ g'uiˬ mehˍ, naˆ koꞈ g'uiˬ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ awˬ choˬ nyi. Iˉ kaˆ naˆ koꞈ g'uiˬ. Oˇ, naˆ koꞈ g'uiˬ ngaw mehˍ. Naˆ koꞈ g'uiˬ awˬ kaꞈ mehˍ, ngaˬ awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chehˇ ve naˆ koꞈ g'uiˬ awˬ chehˇ ve. Haˉ ca mawˬ daꞈ laˇ-oˆ. Choˬ nyi haw lawˉ k'oˍ kaꞈ luˬ kaꞈ taˆ e law. แม่น้ำกกนะครับ แม่น้ำกก a suhˉ nyi htaˇ iˉ kaˆ tuˬ kaꞈ gaˬ-oˬ. Nyi htiˇ laˇ leuˇ htawꞈ ve, kaꞈ ce lo haˉ paˍ ve, tcuhˉ htaꞈ htawꞈ, htiˇ laˇ leuˇ te leh htawꞈ, hk'aˬ pa lo yaˇ paˍ maˇ peꞈ la. Naˆ caꞈ, oˇ maˇ luˬ a leh oˬ hto, ba kawˇ htiˇ na kawˇ. Naˆ koꞈ g'uiˬ paˇ awˬ mehˍ hk'aˇ iˉ kaˆ shaw tuˬ ve, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ a ve heh teˇ hpaˍ lehˬ, chaw ngaw chi ve htaˇ taw lo ve a miˬ teˇ nyi ngeuˍ mawˬ ve shaw yuˬ ve ngaw chaw, a nyi awˬ pai mawˬ leh a, awˬ pai mawˬ leh a, maˇ cawˬ law chaw hpfuhˇ lehˬ. Taˍ tawˇ taˍ tawˇ k'o nawˬ k'o, nawˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ htaˇ taw. Miˬ naˆ hpawˇ kanˉ te kuiˬ ce oˇ ve shiˍ naˇ ngeu. Ngaˬ a mawˬ daꞈ law ve nehˬ jaˇ leh.